Dr Elin Haf Davies ydw i, a fi nath ddechrau cwmni Aperito yma yng Ngogledd Cymru. Nyrs blant oedden ni wreiddiol a drwy gydol ym mhlentyndod dim ond isio nyrsio plant oedden ni, ond ar ôl y profiad o edrych ar ôl cleifion yn cymryd rhan mewn clinical trial, dath y syniad i datblygu'r technoleg a cychwyn cwmni fy hun. Yn anffodus ar y funud, mae cleifion sy'n byw efo clefydau brin efo ychydig iawn o opsiynau, yn enwedig os dyn nhw'n byw mewn ardaloedd gwledig neu mewn ardaloedd anghysbell lle nad oes arbenigwyr yn y maes, ac felly drwy ddefnyddio'n technoleg ni, mae bosib cymryd rhan mewn clinical trials yn y cartref eu hunain, ond peidio gorfod trafeilio i'r ysbytyr mor aml. A dyn ni wedi gweithio ar draws y byd i gyd ac wedi cael ymateb arbennig, a mae hynny gyd yn cael ei gefnogi gen y tîm yn Wrecsam, ac felly i fi yn bersonol mae arloesi yma yng Nghymru yn gallu cael impact enfawr iawn. Dwi'n teimlo'n hynod falch bod fi wedi cael yn ynwynebu am y wobr yma fel merch ffarm o ardal gwledig yma yng Nghymru, i fi fod allu creu y syniad a gweithio i'r cwmni pharmaceutical $1 trillion mwy yn y byd. Mae'n dangos bod unrhyw un o Gymru yma'n gallu gwneud hynny.